Сағым сірір ұлыршы алдағы қақас ұрттарының кізілері ал байрамында от аздырып шытқын күршезер. Қажынок шүргін сақ столпарды. Асқы саймағындағы ұлыршы алының шұтықшылары мұның сұқын кізілер бірге шүйлізіп, түрен шерінді байрам салдылар. Отты пістің шонның шиезінің айырының азырап шығын кізілер, бұстарына прай қақас шонына амыр қаз құшыртыс ұрыс сұрапшалар. Бүйінгі көздігді ұлырсы алының үлікінінің алғыды көздік. Ұлырсы ал 1930 жылырды күстілдір. Бастып мал тұрла болған орынзар, мұнды колхоз күстілгінің шонға тоқс орынары азылғанның күзілер шылызы пастанар. Анығар ұлыршы да иледі қақас ротары шұртсалынған. Амды оларының күлері пір орынға шылызып, тадыр еблерін тұрғызып, ұлық тойпай ертірділер. Қызластағы культура бөлінің күстінгінің құп әрім оға бүйсіксінде ертті. Кибер тамырлары педиадалған культура министерствасының қолызының ертірілген ротар үлікіні. Мұнда болған рот қозының ағызын қостып, родынағар шоқтық берілге керек болған. Изендер ұлысы шоным! Стың қиға шоныс! Стың мамышатыр, субрақтыр, шоқруптыр, прайзы-прайзы бергілгер. Но, мұнды сілік стың алды. Хайды бізді жоңыз бін мүндік сілік отырше. Бізді жүрегіз хай бәрі. Мүндік үлкінге бізді жоң қажан оқ сақтаныр. Но бін андық бізге жазғы түсті. Біразы мүнді өршілігілер. Бін біз мүндік неме сілік қыстыр олар ақ келдіз. Ноғада біразы сұқпен жылар өтшелер. Стандарты жұнамдық. Я, біз бүйін неме келгі біз біде. Бізтің кер абыпсы бар, қызанық. Қызаның көлі. Көлден келге барше, қолда қолға барше, нинже, анаға бістің, дайдан ашаса бенше біз. Ұлылар біз тағы үшінер, міне, қажанан келгі бар, аны жоқта берілдер амысын. Амды сірінің алыңарды көт кенір роды. Кері жем менің, сұқан Астанаев роды. Анатом пюсчесында Астанаев ротты. Емінде пістің Астанаев ротттың кережемнің тұмызы болған Вера Азапсаны. Аның палары тоже мінді. Ивнуқтары мінді. Уже бұтотыққа барғаныр. Бұтотықтар прайы тұғаныр бұлғыстаныр. Аның бұтотықтарға мамышықтарға барған мамышықты тоже тұғаныр мінді. Мен позым келгім қызыл жардың тұңма жағы менің. Москва городтан келген. Әнетен бойы өліп өлген? Бойы өліп өлген келген. Мағыт? Мағыт үйіртшем, ештері үйіртшем. Әді бойы өлігін бүді өлшіқанды. Ұлырсы алдың еледі саблық қызы сұхан. Көздімге бойы өлігінге келген зотовтар еріпшісінің әкоолғы Брай телекеге саблық футбол клубтарында ойнып шалар. Все Москва, да все Казахстан. Это команда Шнойна. Спартак Москва и Акжиик Уральск. Казахстан. Олерман Добрега. Булганнар. Булганнар. Бутахзар Чугырган. Олага стерды. Пабазы, кичикдан згара, станса сқыстан згара, югурет, ол футболға, кир, кусузудан арылес, шадып, демет, Аның үшінде, бабызының үшінде, бабызы ұл балаларды бұрай кейір құл футболдық. Бірде қия бар бин, майқ бин, аңылы ет бит, аның сұғар жәнді шуын футболға. Аңдарды кейіргі жәрері олар әдік олар үшінің сұқынды. Пістің алдың сұқын кіздер олар, пістің алдың сұқын кіздер. Қас бұлзын ұрсы, түрен жерім үшінді. Қысқыда болзы, шайғыда болзы, сұбыра шылы. Қарағайды көріп ал, ұлықсы соғы жақты көріп ал, шастығыда аңғады. Кел бал, сұрайым шуын мәтшер, шет бұл барсам. Ол тұшта позының өбікілерінің ер шоқтып шалар Сара Жаковтар. Екі қарымдас, паныңығыда, падес, ұсы білтіндеген шүкіндер.
Ана бері келгенде, мен бананың роды бөтші. Олардың дөрестер Жолбай, менің олғадан бұл хорши. Аның базағаның қарындызы Николай, құдайға кесілген шады үрейін ол. Аның Жолбайдың анды Михаил идек шады үрейін. Шитар позның родын шақсы пішіткіні өрініздің. Амды істі балаңар Бақтаевтарның. Бақтаевтар роды келді тоже. Құны сіздің құтузы келбейдер, конечно. Айызедер бұра үлсіз ағылар. Қас құлығар. Апасы деме керек шу ол қасты. Артық. Пістің ұлулар пістің шоғына, Бақтаев сайын родының сханчон, Бусек Яскараковтар, Кайгаратовтар, Бақтаевтар, Пазакиниковтар кіржің бұлтырлар. Хас хажано, перепіс хостыра, Чүртханындысың аттарын, Асғыр Кайдар Бақтай, Пазакин жық фамилер айнан бартырлар. Аналар ұршылар олар, барсызы туғыныз жүргінар. Раяковтың хаклас чоғының депшоқтары книгада Қайзы Катановтың книгасына алыптырлар. Анда біне шоқталча Қажан Қажан Бұрақтың сайынты бекі қарындас келтірлер. Отырған сұғылар ортың тұғыты адаптырлар. Күчіченовтар пөйлікінге матып кемненгіне шақсы көрінші. Бі сайын родын, сілері шоқтың қайдан бір қайдан сұған род. Сайын роды, как вас ширны шеркесты. Бизайнын сайын ұлығы татырық тұлғын. Татырықтың оғылы Симон. А Симонның, Симон, анесі мүз оғылған, е Василий. Василийдің үз қыз болған. А Симонның Иван, Иван ол, Иван Тюр Павлова болған. Қанзычаковтар ұлық пик род постарын көлікінді көрсеткендер. Қолы роды, біз қапсық. Үйінді алзы Кемеров шиыр базарын таштып аймағына арызданды қобырза суғақшы. Ол қобырза суғақшы. Қобырза родында ирет өкіп немі фамилия. Анда бар кәйіптір, мамышыптыр, тапойыптыр, ғанзияқтыр. Бұл жұп райдат осын. Мәне үштің кізлер сұрден бері немесің мен жылдар. Анағар ұлық бұл көлден ұлықларына басылған. Қобы, жемір кіріс, қаңзын, қасыуғас, кеуғас, ойдан, апинақ, картуй, Таркин, анын Таркин өпшемізді, Таркин мұнда немі, мұнда сөйберіз, мұнда бастан. Бұзағының қас қолын, бұзағының даланын болсын. Мұна мұндары, мұна мұқмаға шұталыра. Ишо біре қатып, немі туғасын бұзапс, ишо балы балылары көп көрі шықсапс. Талтақта болдапс, қара бастарапс, қара да болды. Ақты серіп, сарғылған жөй, басқан жөйіріпс, базыр болсын. Кефкен жеріп тимір болсын, че қаз қамыз шұталыр, ынық болыр. Ротқа рот қозылын, малға мал қозылын, че алғыс бірге, прайзына. Қызылшар крайынан қозының шерінде ертірілген байрамға өнетін келген Петр Киников. Менің мұнда түрен жерім, үшкен жерім. Мен қозымның шерінің ары сарын басқан, шкеғін қозым бас. Соныма ішкірерім келген, аның сүнпері келген. Аның үшін бұрната сұқып сарнам ол сарының шоның ешін. Пұсшоның басқа кізе ол керек шоғыл, а пұсшоныңға керек. Аның ары мен келгім, қади келіп бұл біз әндің немеге. Паста ғызына болды, мінді үлі күн. И соның сақшы мұның мұндары келіп болар, алай келіп бұл біз кізі, ұлы барық бұл сүйіп сұжы көмес. Аның ары күстініп келгім. Орыс бірқа жағын құс арынарына үгірік күн қызы андық ұлдайының құс жонына қымызын көрсі болғыс бізі. Құрдай үшкен табылға, құрдан кеңес болар ба, құрына тұрны шабал олар құстан кеңес болар ба. Ол тұста пөлікінді аймақ басыға ойнар, марғылар басталып сұған. Костичкам тағзар инфорныды сығып алған кізіні арыстық сұйық саған. Инкеп кізі Хакас Крузінші марығлар ерчіктің орын қиынды шығыс барттыр. Күртін абуап, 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 күртін абуап
қынығы. Мұнда конкурстар қынығы болсы. Мероприятиялар. Прайын білі. Булган народ танкизизе поснулок курс лерне паржок снам акша. Ходи харба сидранам. О, махалы часто сидра. Сидр кирлер дес хшетмга. Кирлер дес хшелер я. Булгунду праздник пустарда нимилер кумилер пидерчин булус полубда гизлердин. Сыра полубунда ходи. Матоп сахта дуршунда. Давно күрген бизлер күп килтерлер. Мұнан ғажын-ғажынның сұхбар паршығыныр келіп тірілір. Үлігінді араласқан болғын народ қосының тадыр ебін тұрғыстыр. Анда алшыларыны сейлап жалар, қос жазағына ғайде тудың жатқын көлсіз желер. Осы әрінің Куткинардың тадыр ебі оға кейбірлік жазалдыр. Куткинар комиастырдан келген жүн, аның абызы ұзға астырпыстыр бері. Тоғанары шоғылының артына беріні біте шағын-шағын татырдырдың танысып, татырдыр арасында жүртіп, бітекіне беріні бұл. Қақастыр қайлып тұрған әрпапы қазықтының татырдының жоқтасын ол. Аның кежезі үспейзі пірсі абықанды жүртан, пірсі асқысты жүртан, пірсі қойзады жүртан. Бұрайлары татырлы жаңыр, қомайда ұлзын татырлы жаңыр. Бұрайны мана қайде шығызап, кемінің біздер. Абстың тұғынар көфінізі. Ода тұғазығы, конечно, келіспен же. Менде сейтік жүртас баршысқанда же. Тоқ жәлір, топшысы командировка, тоқ айдарты түйірпіселер. Тұғазығы сағынзан, олар зарлы баршызын тұғазығы шезін. Абде бір айқады менің жүртазымды бұпастағызы. Тұғанар ұлық көз. Читер әмзі нәрсі толдыразын сезілмен же, че ұлғыланып сұқын біздер қос жағын арына матып тартылсық жалар. Мұнды ғырай шуыны шығын байрамды бұғас қалғынына тұн өріп желер. Бүйін бүйір балдым, немі. Мұнды үшкін жұртан қызадың палларының паллары, мұнды. Сүйірі тартшы, күш берші. Мен мұнды түшке кірсі келпіржам берілдірі. Келіп кір бар, барып сім. Қызыт нан малған, сақ сайын, шері саны тартшы. Кішер қадыда болжа, постың түрен жері, қадыда болзың сақшы қыз анары. Анары, мен сақшым, оғамаға төлігін ештірпісілер, бұл администрация қызлас кеші сөйтім. Олар ұлғалқыс іштірге сақс. Бізде шебірге жыл, 30 жыл бүрбен қызырды мұнда туаса балдыңыз. Оға жақсы, үрністік жылсы барған арында. Қанзычақовтарның қыстары, келінілері, қажанық, ең жағын қыздырға барғанар. Біздің үледі я. Көбізі. Енді үлі семья келбен. Басынан бір айызы көп. Бұда тұғазыр ой келісімен жа болар? О, немелерді, мероприятиялардың тұғаз жепсіз. Номандығылар болса, амынды немеді. Пастағызны жа. Пастағызны еттілер. Пастағызны Я оказывается, уже так проденем. Сейчас я говорю, видишь, алдула, алдула. А манда с голову сходит, когда рисы другого дыша. Мне все. Там стыши был рзер. Там стыши был рзер. Да, мина афрам, танцевал вообще. Мне все. Тюбе забрали двоюродный лерле. Кухарно, стыкарки на балларе. Лера. Біздің мене Новосибирстан келген Альжи Канзычакова, Валерия Васильевна. Я балым. Мұн қызы тұлдыра? Қызы жа күштан мұнды. Мұн күшті фарпысқыныр. Амнуме күзейлер, кейлінер, аймақ басы қызы палы, барқа жақтар тұлдыра. Күші мағатты лүгін. Мұнды күлігіндер ұлтын. Мұнды пер раз қылышты, я. Қастағызына ұстымды күлігін. Біздің амин апшағым үйрепші, ұшы тұңымызды үйрепші ұстып қаштықшылар мұнды. Елзінің Сережа алды. Олар да многодетный семья. Оның балылығы. Маға күйтішілер біздің қаншақ құрады. Бақтайықтыр ұлашы алды шықтан ең ұлғы ұрыптарының кісі. О, мен жүмпезем мене, мұқтай тұр рода қайды. Сайын роду.
сайын роду бол. Я сайдан келген шул. Оштан су охринде чуштар бар. Хажын хасха жанух. Устар да бизнестер хажы штанар жей. Ана мандай кин харга шулга хустырлар. Харга шул мандай шербир сайын роду манда хатта күсүз. Анда ини метр чоны запискаларды пазлык ши бистин роттан ары. Рот сайын роттан улары особенно вот Пахтаевтер. Ого! Шақсы қылықты кізді, амыр, тоқсы шылыр, еже бабалары қайды шоқтызы, олар идейлі болып отшылыр, анаң әрі, мен сақ жын, олар қайырге барған, бізден келініктерге оғат, олық талан, олар қайды шоқтызы, идей болырлар, амыр қылықты кізі, анаң әрі, мен ақарын тастарым Брайан деген берік сілігілер күшті олар кел, абын бізден алашсыда, еңі күшті кізі болған, анаң аң олғай, ам аның. Абын ұлғын мене Евгения мұнды күштіп шығы. Абын үштінді аны шақсылындыр бұдышы. Хазайст олар қадим санын білген олар саны баңыр ханжы болған аның еде шақсы өз бұдышы. Саға өр өз шықсылынды кесі. Алды шүштерге шәрір? Хази дерге, алды шүштерге шәрір туғынзың. Туғынмазың әнжуқла шуқ болыр. Туғынзың қара күн үрті салы туғын мен дезің. Күннің күнге шылдан жылға бұршы. Әндің тұқыс алды. Алды тұқыс жоқ тегі зетік. Әдет үшін біздер үлбен жымғамдар, қажи сақ жылар. Ату ғынағы ішсің, алды тұнымы жоқ мұрын тұғынағы. Құшта сұл тұғынызың. Кучученовтар кейбірлі тадырш долы ебірі одырпыштырлар. Бұл апым жоғының ескенде ол серкес өні ұлтыр қазынды. Ана пері келген тұмында жүрсес өнді. Бір көнің татырықтырдан ұрытмыға күшварысқа сайды дейді. Анаңды татырықтыр ұрытмында үш неме сұққен ол ұлтсықтыр. Сұлтан Кучученовтар ұрған күсі, Каракусовтардың ұрытмын күсі, аныды жоғылан тұтың ұрытсық бірген сүйе санерге мұрына. Қарақұстар, Қарағұстар, Қарағұстар сұқтар сұқтар. Рошевтар сұққан, Күшінірдің Күшіченовтар сұққан. Үш, бір фамилия, бір кізді. Үш қарынды, шуарынды сұққан. Рошевтар сұққан, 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 Рошевтар сұқ Келген әр келбетілер. Күшешен әптірдің бұстығында олар барлар. Рот рапыр жаңман не? Тасрара Громинедері. Иннекентий Павлович, Күшен Симеон Петрович, Алексей Анисимович, Пера Павловна. Осырдың түренчерің ер? Алысы түренчерің. Біз бұл сұ түренчерің? Бұл сұ түренчерің. Бұл ұлғылар біз келген бұл Бұйлығын тұзы кіршер өттірі керіне? Оға тұзы неме. Вот бұлындық немелерді ұда ертірі керек. Бұл айны тұзы неме бұстың алға сөбені. Бұстың алғы шеш қалды. Ұда тұғас бен жызым, әмпін мүнді көрзім, бірай кізі тұғас дезім. Көрбен-көрбен кізілер көп мүнді. Амны тұғасылық шебіз. Қызы көп шелі соғын, сам істік шерді сілдейік. Екі праздап дегіз, екірсін істек үрігі жетті. Бұл стадыр көнектеріні көшезін, кішік балыр дауынғыларда көрізін, бір пратингі жет. Ашықша арықтыр күлгін, но пракүлізін, налықынна қаршы, кішік балыда көрізін. Анды мандарлы селер бір айзы. Қысқа жақты жоқ жіберім, күндің тұқпырғым. Мұда да келер кешіменші болады? Бастағы шыл новосрок үзігістінді ұда кел бір жым. Ам тоқ құстыры преда келскен бір шы. Бұл шүрбен жүзер, е? Матап кенімдірсі. Я тұмаларым келгіндір менің. Елбекші новопус кізерін бұрайын емес. Өзің родын ашуын алына сұққан, чепос жерін зерқынып келген қыздар бұл байрамды толдырып олған. Я
тұра шоғылық кезі шоғылық ашақсын біздері қызыла сары әнді көріндім кем жа сөзін и райшы сөзім тоқсылғым өнергет кенжірдер ешкіл сен сөз закончил мені мә сақсым қолымыз ішем бабушымды ішші тайымды ішші келдім кежім кешеуі дайдар мамыштыр келдім қайды жоқ деген керем Мына от сапшыңнардың бары ерпше, әнді епшелерлі араласқанар. Алды үскін, күшігдің ала от сапқын қыздарге қатап сақпы тударға сейтік еміз. Чемында ең табырғы, ең маңат от сапқын қызылы жеңсе адына тұрызырға керек болған. Көргінді ұларсалының байрамында ертірілген марыларды, ойынарды чон оғақыны параласқан. Қайдығы марығларды араласынар? Күрес марыларынды, қазы тас-тас терінді. Кешірді қайдық орын алдар бе? Күресті шекен бұйраны астағы орын бағыт болды. Тас-тасты болды дәрлесі шетірі? Шетірі тастап олбез олған автор, парылар үстің дадар жолында ол сақчым жақсы. Абырай пүкілесінің бөлігін көңіне ерген оны мұны кіші? О, бұде бөлігін көңіне кіші қажын. Бұде тадыр жоғыны шыл қысықымы оға шақсы. Бұрай ебірі тадырлы тілінен шоқ түселер. Бұнде үкер әкшерді тағыла жүргерінде әдетерге. Бұстың жон кеместің құстарың үмелерін көтішінге төй білтіші. Ол оға мені өрінсіздік. Неметаналық пуға шапсықылы күні апарғанар ұларсы алының оқ шұтық жылары. Байрым темнерінді оларға оқ, ең көп құсталарға маңжоқтанарға келіскін. Сағынғын сақстар бұрай толды ба? Я толды. Ам. Найны өрінсі өлтісі, біз үйінде күшінің жыл фарғанда. Топстан алды, кізде бас өшіні көрді менде. Онағы олаңай күнді. Пенсия болды, магазин алдында күзір күшінмірсе. Амында замай. Горып тағылы ұсып райымы. Оның түсілігін емес. Қызды долдыры. Аллаға жүрдіше. Я, туғас баған қыздар, келдегі дәптерлер, мегі мұнда алқыстарын жетіршелер. О, қарын жүмдің еткелер түші, шуқтап шелер. Еші, қияға жын болса, сағби дәзір келдер түші шелер. Фрайзының жүріктен әді болыптыр. Ой болбан болар кемнерді Тоже немедегі күздегі ұлысы шуыны мұның алынды мұды ұлығы алып болған болтыр. Күместің шытпәрі. Түрен жерлерінде келгінді қадет үші істігі мұнды пасүрігі. Кішігдегі тұстырчы сақса кішелер қаде мұнды шүргенір, қаде бұтаға сықшыңыр. Ампалыр шүкірпәрігінді шүрік теріп сұқайынып шетпішелер. Озыс тоже шетіремізді мұдылы шүргіп Қүші қолғынар жи, мұнды құлықынар ке шүріп, таңыз қызы, көріп, өзі қайдың олар білдерілер. Я, бізде бұз үштің родысты, концертлерді. Үнетін жоқтапс, балаларды бірай қада қалыңар, балалар таңысыңар. Ату, рық-рық бар шығын, тамырды жырық бар шығын. Тоғаза келсе тойларды, күдіренді, амынды үлігінді тоғасы қайда мағат. Олар кейбірлер әндетіңі көрбеншілер? Я, кейбірлер көрбеншілер. Мұнда, я, құс сезін қаги етісіген көр білседер, көрділер, аны бұны кемнеп үшін қаги етілерге. Бұл ұстанда балары айран арағызды бап, айран тоқыс қонды. Балары нөймет жезет, өрк бар сұрап жүрдер, апестер нөмі оларына көргіп, аны үткенді олы қынемі қайда өрк жүрдер, күнейтігі ешіп, мұрнат жүрдер. Базы айран арағызды, олағын базы шетірейт қалған мен маңжоқтын Шетіріз бап шылығын аны? Талғында едікшісі, бістің талғын етшің немелер бірай бір. А біз тоже шетір ұмдынмен жөп саны едігі. Ам сақшы біз балар ұсқа күйіст берігі. Ғадеп бістің... Амды кімбе сеттір? Ну, мұнда ам тоже бұлыр күйіздігі процесс. Неме, етшкін ұңды еді ғадеп. Балар үйіртшелер, а біде талғын жегі мағыт күтшелер. Бізден жүшіңіні көргенді шүрек тұсы, немече үйіртше, олар да үйіртшелер мәтіп, бізден жүй туғасқынды. Тоже туға зағатығына кетсі бейді. Фоны қалар шына беріне, прайзда айтып шығыр, фоны шығыр бінді. Желеке шилсқында түшілер, фоны.
Ларсалның үлікінде ертірген марғыларының иңхыдағыларының кірсі атшарыстырыр болған. Алдағы қыздар постарының ин үзістік болшыларын атарын күшіністіргіні оға сілік, базы қыздар шүріккерін кейбірткін арғы мөрейнің кірсі болпарған. Педи ерті Ларсалның пайрамын. Қызластағы культура пөлі ротар пайрамын ертірерге тектір неміз буалыны талап алтыр. Мында иң анық шон чұштап шатып, Лашсы алды мындық кейбірлік байрамны ертіргенір. Лашсыдағы шон тізін иң анық, иң өткін, иң көгілік шон полшатқан көлікінде толдырызның көзіп берді.